Cześć! Siemanko, Właśnie przyjechaliśmy na lotnisko w Rachowie w Balicach. ponieważ w dzisiejszym odcinku polecimy na dawne tereny Polski. Pewnie się zapytacie, ale chłopaki, gdzie wy się wybieracie? Otóż tego dowiecie się oglądając odcinek do końca. To zaczynamy! Po wylądowaniu pojechaliśmy taksówką do centrum miasta. A tak wygląda nasz apartament w Rydze. I oto przed Wami prezentuje się pierwsza sypialnia. Zaraz po sypialni mamy salon z częścią jadalnianą i widokiem na miasto. Pokażemy wam jeszcze łazienkę. To co, do jutra. Oficjalnie witamy was w Rydze, czyli w stolicy Łotwy. Miasto to jest inaczej nazywane perłą Bałtyku, dlatego że Jest największe i najbardziej uprzemysłowione wśród wszystkich bałtyckich miast. Napoleon, przejeżdżając przez Rygę, nazwał ją również przedmieściami Londynu, bo tak bardzo przypomina mu stolicą Wielkiej Brytanii. Z kolei w latach 30. XX wieku Riga zdobyła kolejną nazwę, a mianowicie Mały Paryż, ze względu na bogate życie kulturalne. Zatem można powiedzieć, że jesteśmy w Rydze, w Londynie i w Paryżu. Adaś, w takim razie to znaczy, że w 3 dni będziemy w 3 europejskich stolicach. W sumie to tak. Za nami możecie zobaczyć pierwszą atrakcję w Rydze, a mianowicie Katedrę Świętego Piotra. Jest to jeden z największych zabytków architektury Starej Rygi. W kronikach pojawia się o nim już wzmianka w 1209 roku. Co ciekawe, był to również najważniejszy kościół w średniowiecznej Rydze. A tak wygląda ten kościół w środku. A teraz nasza mama wejdzie na wieżę widokową, z której zobaczycie całą panoramę miasta. Wiecie może, że w 1561 roku na mocy paktu wileńskiego Inflanty oddały się pod opiekę królowi Zygmuntowi II Augustowi? Przez krótki okres Ryga należała do Polski, lecz w wyniku potopu przeszła w ręce Szwedów, którzy z kolei podczas wojny północnej utracili ją na rzecz Rosjan. Oto nasz apartament, w którym śpimy. Idąc do kolejnej atrakcji, zauważyliśmy, że jest tu taki fajny autobus, który jedzie po całym mieście i zatrzymuje się przy najważniejszych punktach Rygi. Więc postanowiliśmy, że udamy się na taką godzinną wycieczkę. A teraz przejeżdżamy obok Zamku Krzyżackiego. Kiedyś był tu zamek rycerzy i na flanskiej gałęzi zakonu krzyżackiego w Rydze nad Dźwiną. Z kolei dzisiaj jest to odrestaurowany średniowieczny zamek w stylu neoklasycystycznym z rezydencją prezydenta i Muzeum Historii. Co ciekawe, Ryga słynie przede wszystkim z architektury secesyjnej. W mieście znajduje się około 700 budynków w tym stylu. Adasia, jak ci się podobała ta wycieczka? Ta wycieczka była superowa. Zobaczyliśmy
całą cudowną Rygę. Mi się również bardzo ta wycieczka podobała. Zdaniem dzięki tej przejażdżce będzie nam się lepiej poruszało po tym mieście. Po południu przyszliśmy do Muzeum Iluzji Kosmosu, czyli do Muzeum Złudzeń Optycznych. I interaktywnych eksponatów w samym sercu Rygi. To co? Wchodzimy. Adam, co tam lata pod tobą? Nie wiem, jakieś takie ruchome gwiazdy kolorowe. Spróbuję tak, żeby to tutaj lewitowało cały czas. No nie wiem, czy mi się to uda. Zobaczcie tam, jak ta kulka lewituje. Zobaczcie widzowie, poruszam się jak gąsienica z wiatrem. A teraz czas na gąsienicę numer 2. Teraz możemy się poczuć, jakbyśmy byli w kosmosie. Moim zdaniem jest to najlepsze miejsce w tym muzeum. Cały czas światła, gwiazdy, inne rzeczy zmieniają swoją barwę. Przyszliśmy na kolację do restauracji i teraz będę próbował słodkich frytek. Adaś, Dobre. I za chwilę będziemy jedli taką pizzę. nazywa się capricciosa. To co, smacznego! Dzisiaj po śniadaniu przyszliśmy do Fashion Museum. To miejsce zostało poświęcone kultowym projektom mody. Które definiują różne epoki w całej historii. Zobaczcie widzowie, jakie dziwne, piękne i zaskakujące stroje oraz ubiory znajdują się w tym muzeum. W drugiej połowie dnia przyszliśmy zobaczyć 42-metrowy pomnik wolności w Rydze. Pomnik ten jest poświęcony Łotyszom, którzy stracili życie w walce o niepodległość. W latach 1918-1920. Za nami znajduje się Łotewska Opera Narodowa, czyli XIX-wieczny neoklasyczny gmach. Teatru i Opery Narodowej, będący siedzibą zespołów baletowych. A teraz jesteśmy przed Soborem Narodzenia Pańskiego, czyli przed katedrą Łotewskiej Cerkwi Prawosławnej, która została zbudowana W latach 1876-1883 według projektu Mikołaja Czagina w stylu neobizantyjskim, a sama katedra ma 40 metrów wysokości. po drugiej stronie soboru znajduje się fontanna, bujna roślinność i imponująca architektura. Zobaczcie widzowie, jaka przepiękna atmosfera jest w tym parku. Fontanna, rzeka, łódeczki, piękne kwiaty, po prostu przecudnie. Ten park trochę przypomina mi takie klimaty Central Parku. A ty, Pati, może wiesz, jak się ten park nazywa? Oczywiście, że tak. Nazywa się on Bastille Hall na Park. Idąc w stronę Starego Miasta, zobaczyliśmy taką małą kawiarenkę. I oczywiście weszliśmy do niej. I teraz będziemy się delektować różnymi ciastami i ciasteczkami. Jedne z czekoladą, jedne z orzechami,
galaretką, kremem i dodatkowo jeszcze ten tutaj ma motylka. A co jemy? Smacznego! Ale szalone są te gołębie w tym parku. Widzowie, muszę wam coś powiedzieć. Dzisiaj rano moja mama wywiesiła moje spodenki na poręczy od naszego okna w apartamencie i chyba się zrobił jakiś wiatr, czy przeciąg, coś takiego i moje spodnie poleciały i spadły na dach tej restauracji. Na szczęście udało się je odzyskać, a dzisiaj przyszliśmy tutaj na kolację. Patryk ma rybę z frytkami, a ja mam też frytki, tylko z burgerem. To znowu jemy. Oto Dom Bractwa Czarnogłowy, czyli wybudowany w 1334 roku budynek w stylu gotyckim ze średniowiecznymi piwnicami i prezydencką kolekcją srebra. Kiedyś było to zrzeszenie bogatych i niezamożnych niemieckich kupców. Natomiast budynek został zniszczony podczas II wojny światowej, ale został zrestaurowany w latach 90. XX wieku. A tak wygląda to muzeum w środku. Patronem Bractwa Czarnogłowych był święty Maurycy, którego w ikonografii przedstawiano jako postać o ciemnej karnacji. Jego symbol, czyli głowa Maura, znajduje się w herbie Czarnogłowych. W tym miejscu podpisano również traktat ryski 18 marca 1921 roku, który zakończył wojnę polsko-bolszewicką i ustalił granice między Polską a Rosją Radziecką oraz Ukrainą. Jakiś czas temu przyjechaliśmy na lotnisko i za około godzinkę będziemy wracać samolotem do domu. Niestety to już koniec tej podróży. Więc jeżeli wam się spodobał ten odcinek, to zostawiacie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych takich materiałów. Właśnie przylecieliśmy. To zobacz. Chwileczka. To nie jest lotnisko w Krakowie. To nie jest Polska. Gdzie my jesteśmy?